Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav coj peb tuaj saib peb cov ntxhais ua noj ua haus na. Hnub no peb tuaj hauj lwm na, ntawm no na, tuaj txhoov txuj lom, tuaj txhoov, tuaj hauj lwm ua nqaij noj ua lawv hu plig na. Hluas nkauj, hluas nkauj, ua tsi? Txhoov qej. Hluas nkauj Hmoob Rooj Neeb tuaj ua noj ua haus na. Tus no mas txhoov rawm tiag tiag, tsuav li tsuav na. Twb xom cai tuaj yuav poj niam tau na. No na, tus npua lawv cov txiv neej ces tab tom muab hlais luas tawv rau tawv, luas pob txha rau pob txha. Lawv yuav luas tawv coj mus ua xyaw dab tsi tsis paub na. Ib pliag peb mam li sawv daws mus saib ua ke os, seb lawv ua li cas. No na, ces no peb noj tsib npua xyaw npua lub siab na, siab qab li cas. Peb tsis txawj noj ho ces ua dog dig no xwb. Qab tiag. Nej ntshis dos ua tsi os? Ua lav. Tsis tau los lam pab los saib peb noj na. Kwv tij neej tsa. Peb ua npaj noj ces peb tsis rau hnab lau tes na, txaus sab tes thiab. Tab sis peb yeej ntxuav tes huv na. Hais nqaij ntau ntsis twb tsis Muab phaj hais li nyab. Muab lub phaj doos kiag hauv lub kaub. Cov no ces yog ntshav thiab cov hnyuv na. Muab kib li no ces ib pliag daus noj lawm xwb. Ib pliag ces nrog peb noj kiag na, ntxim qab heev li. Muab cov txuj lom puag ta peb ntshis ntshis coj los nphoo rau yom. Cov txuj lom puag ta peb txhoov na, kua txob thiab qij thiab dos, hub, hub sub yom puas yog? Yog kawg yom, ntsia tsis zoo li tsis ntxim qab, tsis noj qab rau qhov tias peb cov nqaij yog nqaij npua ces nws ib nrab ntshiv ib nrab tawv na. Nqaij npua tham ma xaj na, lawv tsis pub a has li os. Peb cov peb tus npua rog rog yom, ces peb muab nqaij npua ua kib xyaw ces zoo li cov xeeb cia muaj muaj roj yom. Nyob zoo na, hnub no peb teem tuaj tau yom, ces peb yuav mus noj mov rau tod na yom, caum peb mus seb li cas na, peb mus thaij rau nej saib thiab. No na, Peb teem tua tau lawm, peb mus noj, lawv hu plig xwb ces peb teem tua tha ma da xwb yom. Caum peb mus ua ke na, hluas nkauj xov xov na, tsis tau muaj hluas nraug yom. Hais nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj tso txaij, koj lub npe hu cas? Ci Laim xeem Vaj. Tus no ne, tus sab tom no. Kab Lias. Neb ib puas yog xeem Vaj puas yog? Qhia npawb xov tooj yom, es muaj neeg xom cai no thiaj tau tiv tau xeem has nrog neb tham ua si. 027676380001 na, ho tus fev ces sau tias Nraus Cas Vaj no na, ces tawm. Ntawv Nplog yom, Nraus Cas Vaj no na. Tus tom no ne, thov koj tus npawb xov tooj lossis koj lub npe fev yom. 0209707380 Npawb hu kuj tau, npawb ev kuj yog tej, tiv tau tau na. Zoo nkauj tiag tiag na, koj hmoov toj siab, zoo zoo nkauj li na. Neb muaj tsawg xyoo lawm? 17 nce 18 xwb na. Tab tom hluas, tab tom txog ntu zoo zoo ua nyab xwb yom. Li ntawd na, sib ntsib dua hluas nkauj zoo nkauj. Lam noj li no xwb, ib nrab ces nyob rau sab nraum zoov na. Li ntawd na, ces sib ntsib li no xwb os, mam sib ntsib dua na. Nyob zoo cov phooj ywg sawv.